Rangsak di mari kicing kapani kacuk sung. Cenggi tonggo ter ni mall. Norok jauh teneno koinai o ter ni mallo khasrangi tongnani Bagwi. O mallo kapang serangi kharumam sawo. Tei Kwrwngdi hukumu pandabai. Hukumu pandawo Kwrwngnani Bagwi norok jauh teneno koinai Khorang musical band by Kwrwngdi taklai ni o bisiwo. Belai khanatok Rwchap mung tei musamung bai. Subsak norok jauh teneno hambai. Kokra nini khnai kokra nini khnai khnai koirom chosma thu tere khnai koirom chosma thu tere yalti muchang sukha nai thok sukha hambai jotono no kulumka taklai o bisiwo ama o samotai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo kebo jodi singno program nang tok hakai sini Khorang musical band by Kwrwngdi jotono na hambai kulumka. Hello everyone, ang onami Khorang. Mno chumbai Khorang lai sukhe biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo, Khorang musical band band rong Khorang lai mayo khaksang ha. Oh no hamjang mani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai Dipaboli wo sung salbrum nok nukhung ni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke Khorang musical band by Gadaldi hingke norok baisung malai mannai belai kana hambai Khulungka baskango kathar osari matai phaitongo amane bagai norok sini orchestra rok naijani musungka hingkalai sini arok kathang rsamlai Kwrwng mosanai Kwrwng tamlai Kwrwng phaitongo sini Saraswati osani matai haina tei sini cultural sini music Khorang musical band kaham katal naija musungka kai norok festival tiring osani matai nini Saraswati nini Lokhi Puja joto jagon norok nai manai kaham rsamlai Kwrwng phaitongo phaidi joto makurung sakurung nai okra chakra cherekhanai joto nai manai phaidi tang sanarno rosam khelai rosai nangkha nonole belai nangsukha nono malai khapang serangkha hey nangkha nonole belai nangsukha nono malai khapang serangkha mokoli naithok bakhani tongthok nangmai malai khe asus tongthok kisi kono phaidi ganao sakur hoi thangphano bakhale hoya khanai phuri thangphano hamjang ma paya khanai phuri thangphano hamjang ma paya Saraswati Lokhi haino nungma bo paya Khorang Hi, hello. Jeng Khorang musical band jeng phainai biskangni terogo noroni bagi jeng reading laijak phanthon laijak khaklayo norok bai dakna malai nei jini screeno norok nubi manana number rok arrogo poktuk bai Kwrwngdi jengbai malai ni bagi tai thangnai bisini haino jeng daklaibo noroni bagi kaham Rwchap nai rok no tv phaijak mosanani tongthoknani norok baksa gedalnani norok baksa halok manjunani bagi jeng taklaibo phanthon laijak hambai Bairok bahai dong bai ang non takhok manik debrma joton ani khulnya faro tabuk to special Diwali festival biskango phaitonga abagi norok jotonona happy Diwali advance ya faro gabairok norok ano yarung musical band of nogui tongo teng aro Rwchapui tongo tai taklai Rwchap nai abono karibo ang taklai tekes band of ang Rwchap nai abongkha Khorang musical band taklai Diwali bo norno tongthona bagai norai baksa tongthona bagai phaitongo nongni amchai kamirogo hengkai bairok asun ang sana thango taklai Diwali special ang yarung te Khorang or duita band baina ang taklai Rwchap nai